Timorense Auto Club hala'o asaun karidade hodi fó apoiu materiál aprendizajen ba EBF 12 Suku Groto, Munisípiu Manufahi. Iha sábadu semana ne'e, Timorense Auto Club katak halo asaun karidade hodi fahe lapizeira, kadernu, afia, apaga no lapis ba estudante sira iha Eskola Bázika Filiál 12 Groto, Munisípiu Manufahi. Asaun karitativa ne'e hanesan asaun ne'ebé TAK hala'o durante ne'e, hodi fó apoiu ba eskola sira ne'ebé lokaliza iha área rurál. Sekretáriu Jerál TAK, Eber hateten, objetivu husi asaun karitativa ne'e atu fó apoiu ba estudante sira ne'ebé mak dook husi sidade munisípiu. Objetivu ami-nian, ami mai tanba ami sente iha fatin ida-ne'e izoladu, dalan mós sente perigozu tebes, ne'e maka ami-nia grupu ne'e forma para buka fatin ne'ebé sente katak dehan ema balu kada vez seidauk bele halo ajuda, maka ami hakarak koko para mai tama ne'e para bele halo ajuda sira-ne'e. Ne'e hanesan ohin hasoru malu profesór, profesór mós dehan ne'e foin primeira vez, ami mós sente kontente. Meski ami la lori sasán ne'e barak, uitoan, mas ami bele todu nia fatin ida-ne'e, bele hodi ajuda hanesan lapizeira, kadernu, afia, ou apagas, ou lapis ba alunus oan sira-ne'e. Koordenadór EBF 12 Groto, Félix dos Santos, hato'o agradesimentu ba TAK ne'ebé ho laran luak fó apoiu ba estudante sira iha EBF Groto. Ho ida-ne'e, ami la hodi buat di'ak ruma simu ita-boot sira, ami-nia kondisaun mak hanesan ne'e, tanba buat ida-ne'e foin mak primeira vez mai ami-nia eskola i mai mós iha ami-nia suku Groto ida-ne'e. Ami kontente tebetebes tanba ami-nia eskola ne'e, ami-nia suku ida-ne'e, kategoria dook husi vila, maibé tanba ho prezensa ita-boot sira mai hili ami-nia eskola, ida-ne'e mak ami kontente tebetebes. Koordenadór EBF 12 Groto husu ba TAK atu kontinua fó apoiu ba eskola balun ne'ebé mak presiza tebes sira-nia tulun. TAK mós kontinua identifika eskola sira ne'ebé dook husi sidade, hodi kontinua fó apoiu ba estudante sira. Clementino Maia, GMN.